Zordi nou sa lir in nouvo ti zistoir ansanm Fifine. Le ti zèf blé. Néna in zour, le ti lapin la trouv in zèf. Mé se zèf-la té bizar. Li té blé. Alor, le ti lapin la parti voir la poul. Èske se zèf blé la lé aou ? Mé non, lé pa amoin, èl la réponn. É ou koné a kisa i lé, le ti lapin i ardemann ? Non, mi koné pa. Alor, le ti lapin sanm la poul la parti voir le koshon. Èske se zèf blé la lé aou ? Mé non, lé pa amoin, li la réponn. É ou koné a kisa i lé, le ti lapin i ardemann ? Non, mi koné pa. Alor, le ti lapin sanm la poul èk le koshon la parti voir la vash. Èske se zèf blé la lé aou ? Mé non, lé pa amoin, èl la réponn. É ou koné a kisa i lé, le ti lapin i ardemann ? Non, mi koné pa. Alor, le ti lapin sanm la poul, le koshon èk la vash la parti voir le sheval. Èske se zèf blé la lé aou ? Mé non, lé pa amoin, li la réponn. É ou koné a kisa i lé, le ti lapin i ardemann ? Non, mi koné pa. Alor, le ti lapin sanm la poul, le koshon, la vash èk le sheval la parti voir le zoi. Èske se zèf blé la lé aou ? Mé non, lé pa amoin, li la réponn. É ou koné a kisa i lé, le ti lapin i ardemann ? Non, mi koné pa. Alor, le ti lapin sanm la poul, le koshon, la vash, le sheval èk le zoi la parti voir le mouton. Èske se zèf blé la lé aou ? Mé non, lé pa amoin, li la réponn. É ou koné a kisa i lé, le ti lapin i ardemann ? Non, mi koné pa. In moman doné, la poul i pran pitié se ti zèf blé ke na poin d'mamman. Èl i désid asiz desi pou kouv ali. Pétèt ke si néna in ti baba i sort andan la, nou va rekonèt a ki i lé, lézot i pans. In instan apré, èl i san in afèr sho sou èl. Kan èl i lèv, èl i voi son dèryèr la ni tou blé. Kan le lapin i voi sa, li konpran tout. Astèr, li koné a ki i lé se ti zèf blé. Le ti garson du fèrmié la oubli ramas in zèf de Pak. Le lapin i kas le zèf par ti bout é li partaz sanm son bann dalon. Miam, lé dou.